Darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe seuréng tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki, ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajée-bajée bék ikab lam geutiek, ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhôk bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki jih ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu, ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi bak u Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara Teungku, siap, meusi meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab, ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe, ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée, icok sikin, ikreh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah bup rhot, padum bayeue, iteubiet lintah gratis bang, teungoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatô, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue, di saat meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, sini deungoe talôn peugah. Nyoe kan tapeugah jih nyang ngai doa cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibri teupeue sabab kan troh wan masa nyan. Ji watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugét lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusi 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet Teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, Hui badan, kaya mi kan? Ya, ni droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureueng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah haid, cuba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana teubiet darah kuto, sehingga meutumbon teuk, efeknya ka tumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka tumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai tumbon uet pel KB. Bèk enteuk watée neueu pageue cit, ka na peugah uet pel KB cit na. Lakée meuáh pageue cit. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureueng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh, bukai lé. Artinya meunoe, ureueng inong ka tumbon gara-gara geuuet pel KB. Watée ka tumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutuoh peugét, meugeudownload teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatoe, tapi han tatong lagée Allah atoe. Ya, meunan ka. Oh, ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulop lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam plôk. Neucok darah lagée nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasöm siat. Kajak keubah keudeh, bék na ureueng kalon, meusidroe bék na ureueng kalon kasöm." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureueng nyan. Watée geuneuk söm meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusöm inoe na ureueng kalon, geusöm inoe na ureueng kalon, ho kusöm, hana kutuho söm. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureueng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai seupôt, sampai singoh hom deungon jieb ie. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Tingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, ni darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Ah, ya silop-silop ku cerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang laén tu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teumpat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid yang namanya Baitul Maqdis. Ha, watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, Watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli-," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempengen nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék su silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid deungon sendalmu. Meubruh su silop." Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah ilawa-lawa nyoe. Kan ilawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk ilawa. Adak meuilawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh gusuk silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut Iron. Ha, iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, puta nyang hana maksiat. Hana bék na peugah meunan, Teungku. Ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah, pan meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék lé peugah-peugah Teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek Geuchik Teungku, hantom pernah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk, hana geuhnyan, geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék, hana sah nikah. Di saát hana sah nikah, puta geuboh nan. Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na reuncana apoh keu malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiat nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai ke anak muda puan? Sekitar. Sekitar anak muda puan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka adak meutakira muphom bupanyang keuneuk peugah ya. Hana kudoa. Hantom ku tanyong, kutanyong-tanyong na kiban tanyong, peugah meunan-meunan meunan hana kudoa roh ku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana teupeu na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoa lôn. Ka. Hana that meupeureumeun, maka droeneuh watée telepon lôn sering hana lôn jok. Ya, kon hana lôn jok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiat. Ureuëng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana nunggu. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, nyoe neujak-jak keudeh u Takengon, teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Iro ku meunan até ku tanyong. Rupanya geupeugah lagée nyan, meunyoe neupiôh keudeh teungku lôn neubi hadiah keu droeneuh, masya Allah. Mayo ku cit keu droe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gurée jok aneuëk itok. Buka, ureuëng gampông droeneuh inoe, ureuëng gampông droeneuh. Rupanya geuh nyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. buta. Hai, ci neudeungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubena maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, ana, meunyoe meunan di langit hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watée Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ah, nyan kan permasalahan nyan silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntée bak langét keunam sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayée nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watée Nabi neuék dari langét ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watée trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop, Muhammad, han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, buka sendalmu, tapi Muhammad, jangan buka sendalmu. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapu hana kupeugét meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, "Gilho ngon silop gata." Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neuék silop Nabi. Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Akan na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuseh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan tincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulèe teuôt, bèk salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureueng jeuet khauri mulod. Meunyoe dum na lôn peugah watèe itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dum nan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi, Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dumna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Ureueng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi eu, hai, droeneuh ureueng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuk singoh. Pasti na aneuk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatu'oh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureueng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuk, watèe na aneuk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Nya, lé. Tanyoe di saat diejek nan Nabi tanyoe ipat di Perancis, beungéh ureueng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, nya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na kua cit ujong. Ai ni kua. Rupanya Siti Aini jih kua daerah nyoe. Daerah lôn leuek sagai kua. Ka, tanyoe watèe diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Eh, hana teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam perintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureueng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ah, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih, nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alèh nyan puasa, syariat Nabi tanyoe. Dum ureueng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureueng azan kub lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureueng teuhah keudè, ureueng dum bak keudè, lalè geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Itu kupikir. Ureueng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geututup aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Perancis ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuk nan Muhammad, sidroe ureueng geuboh nan aneuk, aneuk miet nan Muhammad, pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ni, Muhammad bheng tu geunteut teukeujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagèe nyan, ku sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, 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 ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe tu pasti taejek. Cina lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Gohlom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syiek tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Nah kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah. Meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn yue kan? Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keu pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai peugah-peugah bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'at Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon lam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak ureuëng inong aneuk inong nyang tadi that-that ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe pelawak-pelawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang pelawak nyang dakwah. Uroe nyoe ci bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah nyang teubeungoh meunoe ustaz jih kana. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyang meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sya. Itulah ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap Teungku. Alhamdulillah Teungku, beusehat droen Teungku. Amin ya Allah. Rupanya siap tuléh Teungku nyang gadoh peugah lawak. Tuléh Teungku gadoh peugah lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan? Lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyang gadoh peugah lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan Teungku nyan pané, Teungku mita péng sijuta. Ipeugah nyan, nyan ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng sijuta. Ipike sijuta ijok, padahai leubeh. Ha, nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana, ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, kamoe rumpok ngon kamoe, neuk peuteupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon nyan. Ci dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang keumeunang na meudeh, tapi hana soe peugah, seungab, yo po YouTube pi seungab, pakon, jih meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, ni. Ha, maka di saat, maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoe kata-kata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe teuh. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum." "Teungku, waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, han ék kumeurumpok, neutelepon dan sebagainya, nyoe dakwah nyoe Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt, meusti lagèe malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na Teungku, neubalek bacut, meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Beutajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku bak kaca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh, dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém. Ma keuh. Ya kan? Nyan ituléh kan? Ah, teungoh taceurita na tapeugah kisah, na saboh ceurita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka palak aku. Nyoe ka lôn palak aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, lipat awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah kai meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk bot. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen, nyan lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen, eh. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ha, alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon ku ilôn, saudara aku ramé ngon peulisi, abéh nyoe. Nyoe. Ha, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu göt. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn bali telepon di ureueng di Australia, telepon lôn. Nyoe hana mayang Teungku. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, "Ineuk jok seudeukah keu lôn." Lôn peugah, "Kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn." Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Untuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lôn. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gét-gét Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureueng nyan, ureueng daerah droeneuh, Teungku, Empat Imatang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peuet Simpang Karek kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watèe geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea, Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, "Di Krueng Raya daerah teuh tinggai." Geutôi gobnyan, "Kon, Teungku, memang di Korea, Teungku." Sampai lôn peugah, "Uma lakèe meu'ah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang ba kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh ba. Ha, na istilah lagèe nyan kan? Ya, lôn peugah lakèe meu'ah. Sampai geukirém péng keu lôn watèe nyan. "Teungku, neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugöt masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan. Teungku, lôn bloe seumén meudua boh sak," geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Nyan, geukirém péng dari Korea keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Ada meuyan, bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keuh. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keuh. Nah, teuma nyoe mantong gak akai ku. Ka? Ah. Yang benar tadi yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kop lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyan lé wahid leumboi tah? Keunoe neu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad, Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusé Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi Imam Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, meunasah pakai éh hai keu kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lom bak meunasah, terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukai lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah jiteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, cit cocok, pakon cit tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Eh, dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuha teu ubé blang nyang luwah. Tapi na siat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh siat ata droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet jih geuntôt nyan nyang asli ata lôn." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keu. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jila nah, tali ya. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak jih. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syurga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh inoe peureulôh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureulôh gob salah. Mega Akbar sampai 21 Maret. Ada diskon THR sampai 800 ribu. Cek Tokopedia sekarang. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kub galak keu susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong. Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp. Iji bak ijak mantong neu-eu han ijak biasa, igrôp-grôp. Seunang até mi neu beususah keu nyoe. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureueng. Dudoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Dudoe sigoe teuk, siap, plak lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan, Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe nyan. Untèe susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka ancô gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagèe nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayèe nyan. Watèe lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayèe syurga neutôb tuboh neuh. Bak watèe nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt, peue dodoi droeneuh? Ha, donya. Bèk peugah dodoi. Allah neupeugöt donya. Watèe lheueh neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutrön lah u donya. Cara neupeutrön lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabiullah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek perempuan. Nek neng kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nek neng meukheun, di Pidie leh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue tai kheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Oh, meuneupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah nenek perempuan. Watée neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, beu teuk ilong hana treb-treb lé, beu teuk sagai. Habéh nyoe takwoe ju. Ka, watée neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyang geupeutreun lé Allah. Watée neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho hôi jak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku laôt kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, jak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa nyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Hana bék panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah, tapi eungkôt hana li. Singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhôi ureuëng meukat eungkôt. Oh, ureuëng meukat eungkôt, kadang ilée, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkôt, nyampak eungkôt neucok lidah kée neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté peuhan. Ilong meukarai, ku honda-honda gok pakai. Geupeukreuh lidah. Ya, ni. Ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watée geumupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, keunoe ni, beutôi ngon punyueng beu, geutai gatai. Siap, keunoe siap. Dulu mah teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya ni, oh, ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai teuk geupeugah, na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon. Geuseuôt lé Kak Ni, hana kujak, inong Pak Geuchik. Inong Pak Geuchik, si Aat garu jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tuah mupat meunasional. Cit na tom neubaca Yasin, "Al-yauma نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم. Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. وتكلمنا أيديهم. Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuh. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Nah, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatan. Nyan kok mantap, maka bak rapat beudeupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keuh rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeudeupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keuh péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1,5 juta, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah lumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan mahai, kumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi nyang masalah, ya hinan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bék watée na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek rukok sibak duek. Baca. Hék, yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watée hana jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék han lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan nan peugah. Nyan tasilak i luweue bak muka tatrom. Kiban nyoe bak sik lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh dosa itreun lam kubu. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apu. Kebas, kesemutan, atau nyeri bisa jadi tanda kerusakan saraf karena kekurangan vitamin B neurotropik. Minum Neurobion dengan tiga vitamin B untuk atasi kerusakan saraf pada sumbernya. Hentikan kebas, kesemutan, atau nyeri dengan minum Neurobion. Ya, bukan nyan. Itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala geuh Pak Geuchik. Gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem geuh nyan masalah. Cit kana tengok bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan meulasah, lampah lam kulah dah teumpok. Ya. Ada tak ramai ureueng keu buta cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan tujoh deungoe tajok. Oh, ma, meukuboh-kuboh lagèe rinso jibi abah geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang tangeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ngu. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumé rasa cit kapreh kèe bak jalan ka, ka teumé rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor baji. Bukai lé. Oh, ka trok cerita. Kita gawat cerita dah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, bubuk keunan iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya Teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagée laôt Teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watée nyan. Ya teuntée bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Peue ta ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhée boh ie lam donya nyoe nyang paleng gét mi eu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureuëng teungoh muprang ka abéh geurak. Ureuëng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zam-Zam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie man Zam-Zam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugét lam kitab. Gara-gara jieb ie man Zam-Zam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan selamat iman gara-gara jieb ie man Zam-Zam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, kiban cara tajieb Teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah, kiban cara tajieb, ie man bo neujeuhak. Yang ketiga, ie nyang paleng gét lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan, keupeue keulebihan ie nyan? Ipeuleuen apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watée tanyoe weueh, kham iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeuleuen apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik Teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakée meuáh boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe ci kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam peuleuen lampu duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh likot pakon neukhém. Geujaweueb lakoe kiban teukhém. Watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhem peurumoh likot. Hihihi. Khem peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watée reubah lam blang nyan lôn tateueng droeneuh keu laék keubeue reubah. Ternyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhém teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara Teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala, droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén, air pancing ngon ie. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng droe. Rila punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam, khok-khok baru iteubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie Teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu desya, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing watée malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, si hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang sedih-sedih. Tingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu. Hai, cit neuklik cit. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk, sab, na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai, cit. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai, cit. Rupanya neuingat yang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Nyut, nyut. Cobain pakai Sensodyne. Dan ternyata hasilnya, wow. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu dosa. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untuk aku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, taingat-ingat ju pra, meuingat keu dosa, ha, sudah klik. Nah kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu dosa, taklik, nyoe ié mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuek watée, brum, geupreuek keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureueng inong beunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geubak. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ié mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, lagée geupreuek pertama. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ié mata beuteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jauh jak. Man raya that su lagée Teungku, Nabi Adam raya, teuntée aki raya, tapak raya, teuntée su tapak raya, meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lôn trok, ka lôn trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai dari mumpiu he. Bukan neu ju keudeh u barat keu keujak. Neu ju ilée. Keudeh neu bèk neu keunoe malée gob-gob. Pekerjaan di gampông EU, trek keunoe jép EU. Buka. Droeneuh cit galak that, meunyoe ka hina Teungku galak neuh. Buka lé, tantang gob tukang EU gampông lôn, tukang peusapat bak u pane tukang ék. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak, rupanya uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi eu neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpoklah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoá Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen nyoe, peuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju bemé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem plueng laju ilôn pilong plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cicu, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watée taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh cie lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya nyan, nyan bak-bak tutue tuléh. Ya meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum, nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh até nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tam paké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tam paké, teumong woe Arab tu. Rupanya hai mi meutuah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoá, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoá. Maka ureuëng atai lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatée nyan meudoá. Puta geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lôn prediksi doá meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral, karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh, hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itulah. Tanyong dari mana? Ah, apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, ibu? Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue aneuk harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, kayak alit ma aja boleh. Kai lé, oh, tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa dah takut? Kayak alit ma ke? Ka? Hana ko dakwah ya teumeunak ke? Lu anu teumeunak jubah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lu peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cuco. Trok keunan meudoa cit. Man puta geulakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamah. Peurumoh likot, gobnyan ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa bèk baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh likot, hana geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe, ngon batèe bak ulèe lakoe. Angka-angka doa ma neukeunong lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Malaikat geu bunoe lé keunan nyoe ka peugah bèk lé. Kiban cara kuan tok ulèe bandua ke dibiak sam tu. Buka. Hana deungoe lé. Atawa muka beu tu. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikei bak mata uroe teubiet pai. Ya, hai po 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh hok ni aé ju tinang ucat bak idong nong langét. Iro ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe beu tu. Rupanya nunggu Nabi Allah Adam, ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watèe deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi wukuf di Arafah? Ha, maka Al-Hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureueng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya, meunan. Ureueng watèe musém haji, watèe wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam Padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan, barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon ileumèe, na ureueng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana ileumèe. Pinyan kupeugah hana ileumèe, pungo kah, na ka deungoe-deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe neuntèe lôn keuh meunan? Kadang meubulèe tan pih beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watèe taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakèe ampun bak Allah. Nyoe sabe-sabe keujadian. Apabila lagèe nyoe, apabila hal-hal nyang lagèe nyoe mantong teujadi, duke peu kheueh droeneuh akan tateurimong, peu kheueh droeneuh rela syedara geutanyoe, peu kheueh droeneuh ikhlas syedara geutanyoe lagèe nyoe sabe dipeulakukan, step by step, treb-treb sampai habéh bansa droeneuh nyang lagèe nyoe. Nyoe nyang harôh neujok solusi. Beutôi Teungku, meunyoe peukara nyan meunoe meunyoe keu lôn, hai meunyoe memang tatanyong nyan barangkasoe ureueng tatanyong hana rela lagèe nyan. Teuma jawaban jih hana rela, tanyoe kan hana wewenang, tanyoe sebagai lôn nyoe sebagai masyarakat biasa. Ha, ban teuma kiban cara bak ureuëng droen taneuk peureumeun keu masalah nyoe. Nyan hai mungken kamoe ya meuikot mantong meunan Teungku. Berarti droeneuh hana wewenang neupeugah droeneuh. Nyang na wewenang soe bupati, gubunur, ureuëng nyan pih ka geuiem. Ureuëng nyan hana geuteubiet keucaman saboh sikrek haba pih, nyang na ureuëng presiden nyang ka deuh ilée. Mai deh harôh tateurimong lé nyan. Maka meunyoe lagée nyan droeneuh harôh neupeurkuatkan, harôh neubri dukungan terhadap peue nyang akan geulakukan oleh presiden dan seluruh bangsa Aceh. Nyang meunan, bék neupeugah taiem, meunyoe taiem, meunyoe tapeugah deh hana keuwenangan, ka keuh saboh-boh deh keureubeuen teuk. Kon taiem Teungku Yusuf nyang maksud lôn kon, ya memang harôh na ureuëng jak ikeue, memang ka presiden geujak ikeue, ya tanyoe harôh taikot likot lah, meunan lah maksud lôn. Karena kan hawa wewenang meudeh kan hana tanyoe, memang karena Pak Pres tu tanyoe ikot gobnyan. Ya, meunan nyang peureulée neupeugah. Berarti meunyoe neudukung, neubri dukungan. Nyang penting peureulée neupeugah. Oh, dukungan cukup brat bak lôn. Nyan, cukup brat bak lôn dukungan. Meunoe Teungku Alia, bacut lôn peugah haba, Teungku Alia. Jadi, geutanyoe nyoe hana peue treb tabi watée tangieng lé. Kon lam tapeugah meunoe, tangieng lé. Jadi, tanyoe nyang tapeugah pressure inoe perlawanan nyang ka deuh dikeue mata teuh hana peue tapreh treb. Nyang kamoe harapkan, nyang geutanyoe harapkan, di saat sidroe panglima, sidroe peumimpin nyang punya pengaruh besar terhadap kemajuan Aceh nyoe, masa depan Aceh nyoe, di saat awaknyan, di saat ikeue mata bansa maté dipoh lé sipa-i Jawa, hana dimusu, inoe nyoe ka deuh hana payah tapreh lé. Ya, jadi ka deuh bahwa saji nyoe saboh poin bahwa saji awaknyan hana peureumeun. Awaknyan punya hubungan harmonis ngon peureté-peureté awaknyan. Ya, jadi peue nyang harôh tacok tindakan? Nyoe nyang peureulée peugah Teungku Alia. Beutôi, beutôi. Hai meunoe peugah Teungku kon, hai walaupun memang lôn walaupun hana berkecimpung langsung dengan aparat awak nyoe inoe, berarti pemerintahan Aceh, namun di sampéng-sampéng na. Ini ka info-info bacut tateupeue na. Ha, cuma nyoe kan teungoh lôn eu lé, teungoh lôn sidik lé, lôn eu kiban jak buet ureuëng nyoe na. Ya, hai saweueb-saweueb meunyoe memang geupeugah pengharapan rayeuk nyang ban, makajih lôn preh. Karena peue nyoe kan hana tamong meu-2 buleuen 3 buleuen lom. Ha, ta-eu lé dalam 2 buleuen 3 buleuen nyoe. Hai saweueb adak tanyoe duek pih mungken keu tagrak nyoe tagrak jih lé. Ha, ta-eu lé hai nyoe lôn lakée meuah keu masalah peue-peue karena lôn walaupun lôn hana berkecimpung dalam awak nyoe, lôn na sampéng awak nyoe. Lôn teupeue beurita kiban neuk peulaku, peue neuk peulaku kali nyoe lôn teupeue nyang ban. Ha, meunan Teungku ilée. Hai lôn ka lôn teupeue agak pak masalah pak. Teungku Alia. Teungku Alia. Jadi, droeneuh seubeutôi jih, hai droeneuh kon peureulée apresiasi kon, kon haus apresiasi kon. Di saat gubunur uroe nyoe, gubunur uroe nyoe, ha, hana meusikrek haba pih nyang meungecam terhadap keujahatan nyang dilakukan oknum TNI Angkatan Laut, tiba-tiba presiden uroe nyoe deungon inisiatif droe geuh geulakukan keucaman nyang hana jabatan sapeue pih bak peumeurintah. Nah, jabatan sapeue hana presiden uroe nyoe bak peumeurintah, tapi berani mengecam oknum TNI yang telah melakukan kekerasan ataupun pembunuhan terhadap bangsa Aceh. Nyoe nyang harôh takaji, nyoe nyang harôh tabri dukungan. Bék lé neuba bak ranah ekonomi, nyoe keuh hai masalah ekonomi lé. Seuharus jih pernyataan nyang geusampaikan oleh gubernur, oleh Pak Presiden adalah nyan posisi jih na bak gubernur Aceh. Nyoe nyang sangat tasesali uroe nyoe lé tanyoe bersama. Maka siapa mereka itu sebenarnya? Kan ka deuh uroe nyoe. Ha, lôn malam nyoe, Lôn malam nyoe walaupun presiden nyoe hana peucatan, ka kheueh lôn kuanggap presiden nyoe ka kheueh gubernur lôn mantong. Meunan mantong. Keupeue mantong kugantung droe gubernur jih hana dilindungi lôn singoh. Watèe rhot di keuluwarga lôn hana musoh sapeue. Jadi lôn kuanggap Teungku Chiki nyoe adalah gubernur lôn mantong. Hana mupeue lé, na geumusoh nyan singoh watèe rhot di keuluwarga lôn. Na keucaman. Nyan meunan, minimal nyan. Hah? Tapi meunyoe tameugantung droe keudeh, peue na awak geutanyoe keudeh? Rhot di keuluwarga lôn, dirampok keuluwarga lôn singoh. Na keucaman dari gubernur singoh? Hana. Jadi lôn malam nyoe lôn anggap presiden nyoe adalah gubernur lôn nyoe. Secara individu lah, lôn anggap Presiden Chiki adalah gubernur Aceh lôn. Jroh ona mantong. Kon gubernur hai presiden, beutôi lah. Beutôi, beutôi, Teungku Asese nyang tapeugah hana salah. Memang tika meunan, Teungku Asese, tanyoe dasar tapiléh peumimpin nyang yo ikuateuh, kon yo keu Allah. Meunyoe peumimpin nyang yo keu Allah, hana jak peutimang ata nyan. Karena yo, karena peumimpin nyoe kan yo keu presiden, maka jih yo rot jabatan. Nyan nyang tapeugah ka beutôi. Cuman oleh tanyoe uroe nyoe leubeh gom seulagée Pak Presiden, ya geupeugah lah piti-piti gobnyan untuk berarti gobnyan beungéh keu TNI. Kah ham keu ya droe gobnyan nyang ban nyan di tanyoe pih. Peuék ju piti-piti, berarti bansa Aceh uroe nyoe beungéh masalah penembakan nyan atau peue nyan. Meunan ju ilée baju-baju tanyoe. Hai takira ju tanyoe berarti gubernur hana idong tanyoe masalah nyan. Meunan ju rapat preh lé. Peuék piti Pak Preh ju berarti ran beungéh ni masalah TNI nyang mati. Nyang meunan kamoe meudukong rot likot. Nyang meunan tu, cok meudeh hana teuh peugah Teungku Asese tu. Dasar peumimpin tanyoe yo kuateuh. Nyang bak sangkira neupeuduek lôn keu Pak Preh uroe nyan keu gubernur, wakil gubernur, hana lé awaknyan, ilôn hana yo ku. Nyang bak hana yo ku meumimpin ilôn. Nyang bak ilôn that yo ku Allah lôn. Man tapeugah bansa Aceh kai piléh gobnyan. Ka nyan Pak Preh? Nyan piti sigohlom droeneuh yue peugét hai Teungku Wali ka lheueh teusebarkan lé Pak Pres. Jadi jeuet neukalon bak wall geuh nyan. Beutôi, beutôi. Ilôn awai nyoe kon hana aktif lé nyoe TikTok. Karena puasa kon hana lôn pike lagèe apa nyan cit. Nah, bah hana lôn pike lé nyoe, lôn pike singoh. Lôn pike droe lé that brat meukarat ngon Allah singoh nah. Maka jih hana that lôn pike lé nyoe. Nah, bah lôn lakèe meu'ah cit lagèe apa nyan. Nyang keu lagèe apa nyan, pokok jih ilôn dukong, ilôn teutap na likot Pak Pres sabe, walaupun hana kuikot lé nyoe. Meunan Teungku Asese. Teungku Raja, silakan. Mengapa kau lapor yu? Mengapa kau lapor yu? Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Pak Pres. Waalaikumsalam. Jinoe ulèe kudoe droeneuh. Jadi, nyoe peugah peue masalah. Jadi, judulnya berarti KA1. Cuman neukeuraju lagèe contoh, hana suah 3 buleuen, 2 buleuen, 1 buleuen, 5 uroe hana suah ata nyan. Ateueh nama ka ilantik, nyan berarti presiden geutanyoe. Nyoe ka laén presiden geukheun Pak Pres. Nyan ban nyang na beurhak keureuja. Berarti geuh nyan putra uhan pajoh utan nyang na pajoh berarti hana bergerak sapeue, kon meunan Pak Pres. Jinoe nyan nyang tafokus uroe nyoe berarti tatindaklanjuti berarti kasus pembunuhan nyan. Tanyoe berarti meunoe bansa teuh nyan, kri beurangkaban bansa droe teuh. Nyan ban. Göt, tulak kantô kepada rakan nyang laén. Teungku Zulkas, silakan, Teungku. Teungku Zulkas, silakan buka mic. Atau Teungku Yusir. Silakan lanjut, Teungku Yusir. Gét, Jero. Gét. Jadi nyoe kon karab, nyoe kon karab meuho bacut. Ha, karab meuho bacut. Geutanyoe seubeuna jih hana peureulée lé tapeumita suasana salah menyalahkan. Seubeuna jih geutanyoe ka cukup, ka cukup peue kheun, ka cukup saba deungon keusalahan-keusalahan ureuëng, keusalahan-keusalahan awai nyang ka dilakukan. Baroesa dalam pemilihan baroesa geutanyoe ka cukup tatoleransi. Ternyata di saat nyoe taiem maju, di awak nyoe pih semakin merajalela. Jadi hana gebrakan sapeue nyang dilakukan nyang menguntungkan aneuk bansa. Cuman awaknyan nyang na hubungan harmonis mantong ngon pusat. Awaknyan selalu dipeuaman droe, dimita hubungan keharmonisasian ngon pusat. Lôn ngieng lagée nyan. Jadi, di saat awak geutanyoe nyoe pih han talawan awaknyan, nyoe awaknyan mantong jeuet jimukat. Keamanan Aceh nyoe seupeunôh jih bak jaroe awaknyan. Nah, nyoe harôh tapahami. Di saat Aceh nyoe bisa dibuat kondusif atau tidak kondusif adalah na bak jaroe awaknyan. Nyoe keuh nyoe nyang dimukat sabe lé awaknyan. Jadi, di geutanyoe inoe harôh tapeugah presur, harôh talawan awaknyan ilée. Nyan, bah takheun awaknyan kon ka lom benturan. Seubeuna jih memang nyan nyang harôh talakukan. Contoh peugah, peue, wali nanggroe, ha, Malik Mahmud nyan. Inyoe di saat nanggroe ka lagée nyoe rupa, aneuk bansa ka lagée nyoe dipoh, hana saboh pernyataan pih nyang menekan pusat. Ha, geuteuka, seubeuna jih, su geuh nyan cukup rayeuk peungaroh, meutot-tot pusat nyan andai kata geutem musoh. Tapi peue, seulalu geuiem teungoh keudroe deuh. Bék nyan bék takheun dipoh aneuk bansa. Keudroe-droe teuh karu lagée karu baroesa antara partai lokal keudroe-droe, inyan seungab keudroe geuh. Ha, malah geudong bak saboh partai lokal, kon geudong sebagai peunengah. Nyoe nyang sangat tasayangkan. Jadi, inoe ka teujawab. Jadi, geutanyoe nyoe tasuson keukuatan nyan ilée talét keudeh nyan, ngon na keukuatan lom. Nyan ilée talét. Ha. Soe talét? Malik Mahmud nyan nyang ka jak cok péng rakyat, jak duek, jak meuseunang-seunang keudroe nyoe bak meuligoe wali nanggroe nyan. Ha, nyoe lé nyang harôh tapike, rakan-rakan mandum. Kiban peundapat ureuëng droe nyoe? Ka beutôi nyan, peureulée kantô deh nyan. Kantô peuék nyang laén wali nanggroe, peuék presiden dong wali nanggroe. Ah, meunan. Hana kontribusi sapeue Malik Mahmud nyan. Peue na ipeugah haba nyan, padum droe ka meukeureubeuen ureuëng Aceh. Ha? Ureuëng hana keureuja peue tapeuduek nan. Jadi, tapeureulée tapeuduek nan, ureuëng tem peugah haba di saat Aceh lagée nyan, tem peugah haba. Na teuingat neu bak saboh masa watée digeurobok, di peue, digeurodok geudong wali nanggroe nyang trok ureuëng-ureuëng inong, pasukan inong balée duman. Ha, jak peutanyakan 18 thon ka geuduek inan, sapeue tan ka geupeusét-peusét boh keudroe. Peue nyang ka teujadi? Geuplueng ngon peusawat helikopter awak TNI lom, nyang harôh dipeusadari bansa mandum. Bék gadoh ipeulempo lé awaknyan jeuet meulisan. Nyan ilée nyang harôh tapabéh. Ha, di saat ureuëng nyoe jak peutanyakan lé peureulée pasukan inong malée, keukuatan-keukuatan GAM nyang ka teusingkirkan baroesa hana dipeurumeuen, peue kheun yah nyang, peue kheun aneuk nyang ka yatim. Geujak keunan jak peutanyakan peue nyang ka geulakukan lé wali nanggroe. Tapi teunyata dikeue mata nyan, nyan kon fitnah. Ngon helikopter awaknyan dipeuplueng. Nyan, inoe beu takaji keudroe teuh hubungan harmonis awaknyan ngon peureté-peureté TNI nyan. Ha, maka jih hanjeuet tapeusalah lé awak-awak TNI nyan, sabab peue? Awaknyan pih ka diboh harapan bak peureté sarong-sarong jaroe-roe nyang na nyang pat di nanggroe. Sarong jaroe Jawa nyan. Maka jih geutanyoe nyoe, nyoe lé nyang harôh talawan. Nyoe lé nyang harôh tapabé beujungkat ulée lé nyang peureté si Malik Mahmud nyan. Nyan meunyoe meunurot lôn. Beutôi, Teungku, beutôi, beutôi, beutôi. Teungku Thor Iran pat nyoe? Lôn na di wilayah Pidie nyoe, kemungkinan nyoe meunyoe tapeugrak, meunyoe, kiban. Ka musoh lôn meunyoe lam nanggroe ka oke, taweueb meunyoe luwa nanggroe kan uroe nyoe hana kupatéh lé. Lôn hék that ka meunyoe rhoi luwa, ma meunyoe rhoi dalam ka oke, lé dalam nanggroe tu lôn. Ha, nyan ka oke, kamoe hai, i kamoe hai Teungku Alia ka lheueh meupeubuet luwa ngon dalam, i luwa nanggroe ka lheueh meuduek, i dalam nanggroe ka lheueh ka teungoh meupeujak sampai utang meurata lôn kiek gara-gara talawan-lawan awak nyoe dan meutem aman mantong saja awak nyoe mungkin lampôh-lampôh ka tabloe lom. Tapi bertentangan sampai ngon hati nurani tu. Dan bak talawan-lawan awak nyan bereh. Bereh, Teungku Thor, bereh. Tahu ilôn ka meunyoe peugah haba luwa nyang hai keunoe lé. Ka hai keunoe lé, ka hai ku kaju ban. Ma meunyoe peugah haba di dalam nanggroe, insya Allah nyan, insya Allah. Untuk pajan-pajan meunyoe na watée tameurumpok untuk ban. Nah. Meunan Teungku Thor. Peugah haba aju, peugah haba aju, apa nyang peue Zulkarnain peue, Zulkasih peue, jipeugah haba aju. Ka beureh, ka beureh. Jinoe kalau bagi lôn, droe lé peutaho lé, baru paih lah. Nyoe ka taho droe nyang ka paih. Nyoe droe hana meutaho, kiban cara tapeubuet. Nyoe droe keudroe jeuet keu musoh nah. Saboh peujuangan musoh sidroe nyoe kon. Maka jih tanyoe jeuet lagée nyoe nah, meunyoe kompak kurasa hana lagée nyoe. Lôn dari Aceh Selatan lôn. Kiban Teungku, meunan. Nyoe dak tajak dak bak Muzakir Manaf pih hana cit nyan. Malah jipageue lé jih lé awaknyan nah. Lalu tanyoe cit. Maka jih Teungku kon gunci jih kan bak ureuëng dua droe nyan Teungku. Meunyoe ureuëng dua droe nyan ka hana lé kan nyan mandum itueng awak-awak nyan jih nyan. Nyan gunci sibak jih nyan. Cuman lagée haba nyan ti hana teu'oh pike, hana teu'oh peubuet yoh kiban cara nah. Ha, dak na ileumé tapeugadôh nyan kan tapeugadôh lé keudeh. Nyan meunyoe dua boh rubah nyan kan mandum iplueng awak nyoe. Nyang likot-likot awak nyan panglima-panglima wilayah iplueng mandum nyan, nyang tanah dewan nyan. Nyang beuneupatéh lôn gunci nyang keu bak awak nyan. Kiban cara neumita ileumé nyoe kan beugadôh awak nyan ilée. Nyan sagai. I kamoe ka ancô ulée sibak meupiké bak preh lagée apa nyan si. Awak nyan hana lé, baru aman Aceh nyoe. Meunyoe na awak nyan teutap hana tanyoe, pane tanyoe rimueng ikot awak nyan singa. Cuma ikei kana pengasahan nyan, nyan kana pengasahan, bak pengasahan geupeugah, bak pengasahan geupeugah. Nyan, ban nyan kan awak nyan dak na doa kan tapeukeunong awak nyan, awak nyan ilée tapeukeunong. Nyan rubah mandum awak nyan mandum kayu. Ya, hana cara, oh, Teungku Thor ka geuplueng goe. Kana pengasahan, kana pengasahan, ka itreun jih, tak paloe habéh. Ka abéh baterai ya dah. Nyang keubeuna keu jih, nyang keu jih, buet nyang keu nyan laju. Ilong nyoe ka keumulai ilo, Pak Preh, ya. Ka bang kuseubut pengasahan ka itreun, tak paloe ureueng.